Alam ng byuda na nasa tama siya ni at kung Mrs. Gemma Alcantara Lieva and family, Carmelites adorers of the Holy Trinity, asin ni Jose Pinilios Sr. Special intention for good health sa kahagadan ni Vic, for safe travel of Francis and Angel Montañez sa kahagadan ni Mr. and Mrs. Cesar Montañez and family, for passing the board exam sa kahagadan ni John F. Cabanya. Para sa mga kalag, sa kalag ni Pope Francis, ni Bishop Nestor Laudate, sa kalag ni Charlemagne Joseph, sa kahagadan ni Carlo Magno M. Diaz and family, Yumeriano sa kahagadan kan Akendi family, Carlos sa kahagadan ni Dadet Yanson and children, sa kalag ni Gloria Maria Beatriz sa kahagadan kan Murillo and Berango family, Berna and Godfrey sa kahagadan kan Villesa family, Jose Jr. sa kahagadan kan Borromeo family, Kife sa kahagadan kan Los Baños family, gabos na kalag sa kahagadan ni Mario Basil Lieva and family, Corazon asin gabos na kalag sa kahagadan kan Ala family, Vicente Jack sa kahagadan kan Gavinia and Ludovice family, gabos na kalag sa kahagadan kan Sheras family, Socorro sa kahagadan kan Buban family, gabos na kalag asin sa kalag ni Maria Chona sa kahagadan kan Abion family, asin gabos na kalag sa kahagadan ni Jonep Cabanya.
Sa giraray, Diyos marhay na aga po sa inyong mga tugang. Ngunyan iyuan ika-29 Domingo kan ordinaryong panahon. Asin nyo na Domingo, inaapod man pong World Mission Sunday, asin Sunday of Cultures. Ang pagpamibi, bako sa napaghagad sa Diyos, kan sa tong pangangaipo, kundi pagpahayag nin pagtubod, asin paglaom sa Diyos. Siring sa mga tao sa mga babasahon ngunyan, ang pagpamibi, iyo ang nagpapakusog kan sa tong buhay pagtubod. Maglaom sa karahayan kan Diyos, magrani kita sa iya, nin may pusog na pagtubod, paglaom, asin pagkamuot. Banwaan ni Diyos, ang mamamayo kan sa tuyang selebrasyon, iyo si Reverend Father Herbert Canar. Magtirindog na po ang gabos, asin sa maugmang tingog, awiton niyato ang awit sa pagpuot. Kaumahan na dai makakaagaw, kung ikauya sa samuyang tahaw. Kaumahan na dai makakahali, kung kami sa iyo pinapuli. Ungalit pagtiripon, nin mga magturugang sa imong harong. Pagtubod niya mo lugod magraro, ikaandam na kami akoon. Kaumahan na dai makakaagaw, kung ikauya sa samuyang tahaw. Kaumahan na dai makakahali, kung kami sa imo pinapuli. Bungalin pagirumdum, kantipan sa liwanag, kan paglaom niya mo lubon magrigon, ika ang kaligtasan sa gabos na panahon. Kaumahan na dai makakaagaw, kung ikauya sa samuyang tahaw. Kaumahan na dai makakahali, kung kami sa imo pinapuli. Kaugmahan na dai makakahali, kung kami sa imo pinapuli. Sa ngaran ka nama, asin aki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kaguranan ta, ang pagkamuot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasain dugabos. Asin sa imong espiritu. Rumdumon ta asin pagsulsulan, ang tuyang makasalan, tanganing magkanigo kita na magdulot, kaining banal na misa. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan, asin sa indo mga tugang. Nagkasala ako ning makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak, lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawad sa to makasalan, darong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan mahera ka, kagurangnan mahera ka.
kamurawayan sa Dios sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat katuninungan, sa mga taong marahay ang buhok. Inuumami ika, rinurukyaw-mi ika, sinasamba-mi ika, pinapamuraway-mi ika. Pinapasalamatan mi ka, uli ka, dakula mo, kamurawayan. Kagurang na Diyos sa ating langit nun. Diyos amang makakamhan, kagurang na kibutong Yesu Kristo. Kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, aking ka naman. Ika na nagpaparap, kan mga kasalan, kan kinaban, kahiraki kami. Ika na nagpaparap, kan mga kasalan, kan kinaban, ako sa mo pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa tuo ka naman, kaheraki kami. Na ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan uro, kahalangkaw. Yesu Kristo kaibakan, Espiritu Santo. Sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Amen. Mamibi kita, O Diyos na makakamhan sagkod paman, gibuha kaming magdanay sa imo, asin maimbod sa paggibo kan kabuotan mo, asin sa paglingkod sa tunay na puso sa kadakulaan mo. Uli Yesu Kristo kaguranan niya mo sa imong aki, kay mo nabuhay sa nagahadi kasaro kang Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Sa enot na babasahon, mahihinanyog niya to ang pakilaban nin mga Israelita sa mga Amalekita. Patunay sana na ang kapangganahan kan sarong banwaan, dai masusukol sa kusog asin bilang, alagad sa paagi kan pagtubod asin pagpamibi sa Diyos. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Exodo. Nag-abot sa Rephidim ang mga Amalekita, asin sinalakay ang mga Israelita. Sinabihan ni Moises si Josue, magpili ka nin mga lalaki, asin labanan nindo ang mga Amalekita. Sa aga, matindog ako sa ibabaw kan bulod, nakapot ang sugkod ni Diyos. Sinunod ni Josue ang pagbuot ni Moises. Asin linabanan niya ang mga Amalekita. Mantang si Moises, si Aaron asin si Ur, nagtukad sa bulod. Mantang nakaitaas ang mga kamot ni Moises, nanggagana ang mga Israelita. Alagad, kung nakaibabaan sa iyang kamot, nanggagana ang mga Amalekita. Kantanglay na ang mga kamot ni Moises. Naggoa si Aaron asin si Ur, nin sarong gapo na matutukawan ni Moises. Mag-ibong nindang itinaas ang mga kamot ni Moises, asin sinusteniran sagkod na magsulnop ang aldaw. Huli kaini, nadaog ni Josue ang mga Amalekita. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang tabang sato, yaon sangaran kan kagurangnan.
na nagibo kan langit asin daga. Antabang sato, yaon sa ngaran kan kagurangnan, na nagibo kan langit asin daga. Itinitingkalag ko sa mga bulod ang mga mata ko. Sa indaw magikan ang tabang para sa ko. Ang tabang para sa ko, magikan sa kagurangnan, na nagibo kan langit asin daga. Antabang sato, yaon sa ngaran kan kagurangnan, na nagibo kan langit asin daga. Dai kanya papabayaan na mahulog. An parabantay mo dai makaturog. Dai magtungka. Dai makaturog an parabantay nin Israel. Antabang sato, yaon sa ngaran kan kagurangnan, na nagibo kan langit asin daga. Babantayan kanin kagurangnan. Yaon siya sa kataid mo, tanganing ikaingatan. Kun aldaw, da ika mararaot kan init. Kun banggi, da ika mararaot kan bulan. Antabang sato, yaon sa ngaran kan kagurangnan, na nagibo kan langit asin daga. Ililit kay kaning kagurangnan sa gabos na pag-alaman. Aatamanon niya ang sa imong buhay. Iingatan kanin kagurangnan na sa imong paghali, asin pagbalik mo niyan, asin sagod paman. Antabang sato, yaon sa ngaran kan kagurangnan, na nagibo kan langit asin daga. Si San Pablo, pinatanidan si Timoteo na maging maimbod sa tataramon. Ang tataramon ng Diyos, dakulang giya sa pagtukdo kan katotoohan, pagtuyaw kan sala, pagtanos nin ugali sa kapagtukdo kan matanos na pamumuhay, tanganing ang lambang saro, maging kasangkapan nin karahayan. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo kay Timoteo. Mga tugang, alagad ika, magdanay ka sa mga katotoohan na sa imong nanudan sa katinubod. Hulita an ara mo kung si isay ang nagtukdo ka iyan sa imo. Puon kan aki ka pa, tatao ka na kan mga banal na kasuratan, na magtutukdo sa imo nin kadunungan para sa kaligtasan huli sa pagtubod kay Kristo Jesus. Ang gabos na kasuratan ipinasabong nin Dios. Magagamit iyan sa pagtukdo kan katotoohan, pagtuyaw kan sala, pagtanos nin ugali saka sa pagtukdo kan matanos na pamumuhay. Tanganing ang taong naglilingkod sa Diyos, magin sangkap asin andam sa pagibo kan gabos na karahayan. Sa atubang nin Dios asin ni Kristo Jesus, na iyo an mahukom kan mga nabubuhay pa sagkod kan mga nagadana. Asin huli ta maabot siya tanganing maghadi. Sinasadulta ka na ipaghulit mo an mensahe, magmaigot ka sa pagpahayag kayan, nasa panahon man o bako. Mandag ka, magsagwe, saka magsadol. Gabos gibuhon na may kahuyuan, asin tanganing makatukdo. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrupyaw kan Santo Ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Ika kagurang na ng dahalan na sinbuhay, ika ang katotohan. Buhay na daig kasakuran itatao sa nagtutubod sa imo. Alleluia, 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 alleluia.
Alleluia, Alleluia. An kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo, sosog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Dangan nagusipon sa inda si Jesus ning sarong parabola. Tanganing tukduan sinda na danay na mamibi asin de imahali anin paglaom. Nagsabi siya, may sarong hukom sa sarong banwaan na day natatakot sa Diyos sa kamayong ginagalangan nasisay man na tawo. Igwa man sa banwaan na ito nin sarong babaing balo na nagaparabalik-balik sa hukom na ini, huli ta nagahagad ning tabang sa kaso niya tumang sarong kaiwal. Haloy nang nagpaparasayuma ang hukom. Alagad sa kahuri-hurihi nagsabuot siya, dawa day ako natatakot sa Diyos sa kamayong ginagalangan na sisay man na tawo. Alagad hulit taday ako inuuntukan kan balong ini, gigibuhon ko na sana ang hinahagad niya. Tanganin day niya na ako pagpurisawon. Nagsabi pa ang kagurangnan, daw ganindo ang sinabi kan hukom na maraot. Dai daw itataonin Diyos ang katanusan sa sayang mga pinili na nagaagrangay sa iya aldaw banggi. Mag-aabala daw siya sa pagtabang sa inda. Alagad, pagdigdikan na kinin tawo, makakakwa daw siya nin pagtubod sa kinaban. Marena bareta kang satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Marahay na aga, namutan kong mga tugang. Ang satuyang ebanghelyo natapos sa sarong makapangyarihan na hapot, hali mismo sa nguso kang sa tunawmutan na kagurangnan. Ang hapot niya, pag nagbalik siya, pag nagdili sa pagbalik niya, igwa daw siyang maabtan na pagtubod sa kinaban. Sen nga ni kita naka-star, yaon kita sa earth. Yan ang sabi niya, iyan na sa tuyang kamugtakan. So mga apostoles na nagtubod, garadana. So mga miyembro kan simbahan ng mga banal, mga santo, garadana. Sisay ang pigahanapan nin kagurangnan nin pagtubod. Warang iba kundi kitang mga buruhay pa ngunya na panahon. So ang hapot niya, halimbawa sa oras na ini, dumatong na siya, matapos na ang kinaban, tapos magdatong na siya, ang hapot, makatindog daw kita sa atubangan niya, tanganing magsabi kagurangnan, may pagtubod ako. Anong pigapod niya itong pagtubod? Simpleng analogy, ang pagtubod, gari ini sarong vital na connection. Kunang aki na sa laog kang tulak ning sarong ina. Ano tabi ang pigaapod niya tong connection kang duwa na vital. Ang pigaapod niya tong umbilical cord o pusod. Uso, yan. Supusod. Yan as to yung connection sa satuyang ina ang nakatakod sa inulnan ta. Na kung ano ang pagkakaon kastuyang ina, iyo man tabi ang nutrients na minaabot sa to. Tan nakatakod kita, duman sa matris niya sa pagkasatuyang pusod. Iyo po ini ang itsura kan pagtubod. Iyo ini ang nagsisilbing connection niya to sa Diyos.
huli sa pagtubod, ang biyaya nin Diyos nakakaabot sa tuya. Ta siya ang nagsisilbing pusod ta na nakakonek sa mahal na Diyos. Kaya sa to yung mga binasa ngunyan, ipinahiling niya, paano maisabuhay ning tawo ang pagtubod. Obvious, sa tulong binasa, ang pigasabi yun na, ang buhay kang sa tuyang pagtubod, yung sa tuyang pamiibi. Yan ang nagasilbing buhay kang sa tuyang pagtubod. Kaya pag kulang na kita sa pamiibi, pwede tang sabihon, kulang naman kita sa pagtubod. Di man nag-asubran pamiibi, kaya man masabing magsubra sa itong pagtubod. Sa inot na binasa, nadangog tang istorya, kan gira ni Moises asin ni Joshua dangan ang mga Amalekites. Si sa ining mga Amalekites, mga tugang, before ang background kay ni, iyo na, tinuga ning Diyos sa banwaan na Israel, ang pigaapod niya tong promised land. Paghalinda sa Ehipto. Alagad kan maabutan nila ang promised land, igwa na pong mga tao na naka-estardigdi. Nakaipuendang labanan, tangani na mapasainda ang daga. Yan so estilo kay itong panahon. So bako sa ng mga Amalekites sa niya duman, may mga Canaanites pa, mga Assyrian, kay po ng labanan inigabus. So ang nadangugta, kung paano nilabanan ni Joshua ang mga Amalekites. Paano sinda nagira? Ang sinabi sa to, si Moises, sabi nga ni, si Moises baga, yun, pagultanan kang Diyos asin tao, kahit panahon ninda. Si Moises, kinaya po niyang itaaso sa iyang kamot, tangaling manggana ang mga Israelita laban sa Amalekites. Pero pag nakababa sa kamot niya, nakapot-kapot sugod, nadadaog sa mga Israelites. Kaya, para-paraan, ginibuhan ng paagi, tanganing, minsan mapagal si Moises, dai magbaba sa kamot niya. Ang ginibo, ibinabaw sa duwang gapo, so sa iyang kamot, maghapon. Kaya minsan turog na si Moises, minsan titong ka na si Moises, nakataas pa sa kamot. Kaya sagkod na maghapon, nadaog ninda ang mga Amalekites. Iyon pigapod niya to na pag gusto, may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Sa ngaran na pagtubod, ang pamibi, inikinakaypuan sa pamibi, ang pigaapod niya tong perseverance. Pagdanay. So ito bagang pagtubod na dain ng gad masuko, minsan ano pang mangyari. Na minsan umagi pa nin kadipisilan, praise the Lord. Minsan umagi pa nin ano pa man na rimalaso sa buhay, dai natatanyog ang pagtubod. Laban sana, sagkod na makamtan ang mga pigahagad sa kagurangnan. Perseverance. Minsan, natitesting ini kan panahon. Limbawa, may mga tao na although yaon ang sa indang, may mga may kita ni ugali na minsan pag sabi tabaga, gusto magsimba do Domingo. Pero pag nag-uran, pag nagbagyo, medyo sabi nga ni Kaan, i-excuse sa tong sadiri. Pwede. Kung tunay ito yung pagtubod, kakantaon tayo so sabi kan hagibis nito, kahit na ilang bagyo ay aming sasagupain, kahit na ilang ilog ay aming tatawirin, mapatunayan lang sa iyo ang aming damdamin. Yan ang Diba? Yan ang pigahagad kan Diyos na pagtubod.
daing surukuan. Dipisil ang buhay, gira ang buhay, pero daing susuko. Ang Diyos, yaon sa padagos niya tong paghinguha. Ikadua, sa ikaduang binasa, ano ang pigahagad ni San Pablo? Fidelity, faithfulness. Ang pagtubod, yaon na ipapahayag sa pigapod niya tong pagiging maimbud. Ini, ang makakarelate mo sa nadigdi gayod, sa mga may agom, dangan may mga jowa. Sa mga single, gari dipisil sa buto ni pagkabot niya tong faithfulness. Ang magagom, pag yaw ng tiwala sa kada saro, yaw ng demand, na kumbaga, sabi nga ni Kan, dapat ako sana, dapat sa kuya kasi nakahiling asin daing iba. Kaya pag medyo may medyo nagtaga-kiling-kiling so agom, saro yun na sign na unfaithful na so agom niya. Oh. Kung alimo ngaya, dati naguuli ngaya, ang agom ngayang alas 6, pagkatapos kan opisin ng alas 5 o trabaho ng alas 5, faithful siya. Pero pag uminul si alas 3, ayan, iwal na iyan. Tabot sabi yun, bako ka ng faithful. Ayan. Yan, minsan, nagigira na mag-agum dyan. Pag nalilingawan na nga so anniversary sa kasal, yan, but sabihon, igwa ng ibang pigurumdum. Para sa mag-agum, that is sign of unfaithfulness o infidelity. Sa mahal na Diyos, iyo man tabi iyan, ang pigahanap niya sa tuya. Single-heartedness. Kung baga siya sana. Sabi nga ni Bagan ni San Pablo, di ka pwedeng magserbi sa Diyos asin sa kwarta. Di ka pwedeng magserbi sa duwang amo all at the same time. Pwede kang maging faithful sa saro, tapos unfaithful ka sa saro. Gani, sabi niya, yung inibig sabi, kung talagang sincero kita sa pagtubod sa Diyos, bago ang gabos. And lastly, kay Kristo sa Ebanghelyo, ang pigasabi niya mandigdi, persistence. Pagiging makulit. Subalo, nagaparahagad, ning hustisya sa huwes. Sa huwes, itinaw na sa hustisya, bako na talagang kaipuhan niya itao, kundi nganing daina siya pagparadisturbuhon kan balo. Ano b't sabihin kayo ni? Ang Diyos nagahalat sa tuya na magkulit kita sa iya. Na di kita, sabi nga ni, sagkod na day niya pigtatao, ang pigahagad ta, dai kita magtunong. Pero, kung mahagad kita sa Diyos, maging specific kita. So talagang, klarado sa to, kung anong pigahagad ta. Tigariyan, suma-order ka sa Jollibee, sa McDonald's, o sa Inasal, tapos haputon ka kang counter. Ano tabi ang order mo? Tapos magsabi kang, maski arin dyan, tawan ka daw kaan. O, naroon dahil so nagpagasolina, inapot kang gasoline boy. Ano tabi, madam? Premium o unleaded? Ano si bag? So bestseller. So, sagkod na ba kung specific, kaya di taman iyan makukuha. So, lugod sa mga pamibita, maging pursigido kita, maging loyal o faithful sa mahal na Diyos, asin maging makulit kita sa Diyos. Ang Diyos, itatao niya ang ano na pigahagad ta, sagkod na ini kaipuhan ta. Asin lugod, ngunyan, saro sa mga pighagad ta naman na tinao kang Diyos, na ilikay kita, kay itong bagyo, oto na naman duman sa taas, dai nag-agi sa satuya at sa iyang distroso. Kaya gayod, saro kita sa puso, nagharagad kahapon, na mahal na Diyos, ilikayan man kami,
tasayang kan manghinap hanapan mi kung madidistruso naman kan bagyo. Asin uya, sinimbag nin Diyos, huli taday kita nagtunong sa paghagad sa iya. Matindog na po. Nagtutubod ako sa Diyos, amang makakamahan, Kagibo kan langit asin kan daga. Kan gabos na nahihiling, asin dai nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namunda gikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Pinangaki di inilalang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos. Huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan. Nagilig siya hali sa kalangitan. Asinan laman uli kang Espiritu Santo, ki Birhen Maria. Asinan ni tao. Pinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio. Nagtiyo sa kod sa kagadanan asin lubong. Asin kanikatlong aldaw na buhay liwat. Sosog sa mga kasurata. Asin suminakat sa langit. Nagtukaw sa to kanama. Asin mamuraway mabalik sa pagkukumos mabuhay asin magada. Ang sayang kahadian ding katapusan. Asin sa Espiritu Santo. Kagurangan asin kagtaonin buhay. Nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kay baka nama asin kanaki. Sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa pagking mga propetas. Asin sa ro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagapayag ako ng pagtubod sa rong bunyak sa pagpatao din makasalan. Sinigalat ako kan pagkabuhay liwat ng mga gadan. Asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Panunin pagsarig, magdulot kita sa Ama, asin magdulot sa iya, kan sa tuyang mga pangangaipo, asin kamautan, ang simbag, kagurang na hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo sa simbahan, magpadago sa saindang misyon, dawa sa tahaw nin mga pagbalo, asin kasakitan, asin dainanggad mawa ranin pagsarig sa pagkaharubay kan Ibanghelyo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga nagluluya ang buot, asin sinusugutan na magtalikod sa matanos na pagkabuhay, mapukawan asin mapakusog, kan kaimbudan kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na nanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nasasakitan na mga ji, maglaadon puso asin magtaon in lugar sa Diyos sa saindang araw-aldaw na pamuhay-buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na nanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, makatagal sa saindang mga pagsakit, asin dainanggad mawa ranin paglaom sa Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na nanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ani kan mga premyo nin sa indang mga pagsakit sa kinaaban para sa buhay na daing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na nanyugan sa mong pamibi. Langito na Ama, didulot mi sa imo ang sa mo yung mga pangangaipo, tukdoy kaming magdanay sa pamibi, tanganing padagos kay makisumaro sa imo, uli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Tinuumaw ka, kagurangan, Diyos ninigabos na linala. Ulitas sa imo, pagkamatinaong, nagako kami, nindinapan, na idinudulot, sa imo, mga kandaga, asin kagimo, kan mga kamot, din mga tao, ini magiging para sa mo,
tugtag. Mamibi ko mga tugang, tanganing ining sako, asin sa indong atang, magkanigong akuon kan Diyos amang makakamahan. Akoon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami. Warasan sa mo, nasa bilog na isip maglingkod sa imo mga balaog. Tanganing sa imong grasya na naglilinig sa mo, mahugasan kami kan mga misteryo man sana na sa mong pinagilingkudan. Uli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itaas an mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Salamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong mannigo asin dapat matanos nakakaligtas danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamadaing kasagkoran huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Ta sa pagkamundag binago niya ang daan na buhay nin tawo. Sa pagtios, pinara niya sa mga makasalan. Sa pagkabuhay liwat hali sa mga gadan, binugtak niyan agihan, pasiring sa buhay din kasagkoran. Sa pagsakat sa imo Ama, binuksan niyan pinto kan kalangitan. Kaya ba kang kadakol-dakol ng mga angeles asin santos, nagawit kami sa imo kan himno nin kaumawan, dahil tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangan, Diyos si mga upo, ang langit at sindagan, panukan sa imo, kagurawayan, Usana, Usana sa kaitaasan, Usana, Usana sa kaitaasan. Paladan amin na digdi, sa ngaran kan kagurangnan. Usana, Usana sa kaitaasan, Usana, Usana sa kaitaasan, Usana, Usana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanang gadang banal, burabon ning gabos na kabanalan, ining atang pakabanalun lugod kan sa imong espiritu, nganing para sa mo maging hawak asin dugo ni Jesucristo na sa mong kagurangnan. Siya na sa rugal na buot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuang tinapay, pagpasalamat, binak ini. Dangan tinao sa mga disipulos na sabi, mag-ako ka mo gabos, asin magkakan ka ini, tayo niya sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siriman pakapamanggi, pagkanyaman kang kalis, girare pagpasalamat sa imo. Itinaw sa mga disipulos nang sabi, magako kamugabus asin mag-inom ka ini, tayo niyang kalis kang sakuyang dugo, kan baguwasin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibunin do sa pagrumdum sako. Misteryo kang satuyang pagtubor. At pagkagadan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagot na ikaw mahagdatun. Kaya kami nagurumdum kang sayang pagagadan asin pagabuhay liwat. Nagdulot sa imo kagurangnan kang tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagapasalamat kami ta pinapagkan mga tubang asin makapaglingkod sa imo. Asin nakimahera kami nag-arang na kaming nagpakinabang.
kang hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon lugod kan Espiritu Santo. Giyon dumakaguran na sa imong simbahan nakalakop sa bilog na kinaban, tangani malubos mo siya sa pagkamuot, kay iba kang sa mong Papa si Leo, sa mong obispo si Joel, asin gabos na klero. Siriman, giyon duma sa imong pagkaherak asa mga tugang nga nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na magadan, dangan nakuha sa liwanag kang sa imong lalawgon, kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay Ban Santa Maria Birhen ay na kang Diyos, ni San Jose, sa binong esposo, kan mabanal apostoles, gabos na mga santos, na kay tupa nagpagaygaya sa imo, magkandi gumaging kahiras kan buhay din kasagkoran, mag-omaw sumuraway si mo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamahan sa pagkasaro kang Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. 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 Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Amaliamu na yaon sa langit, pabanalunan ngaran mo, magdatungan kahadean mo, mangyarian buot mo sa daga, ning siring sa langit, an sa mong kakanon sa arwalda, itaong mo sa muyang ulian, asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asinare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mong katinungan, tanganing kaming natabangan kasimong pagkaherak, maging dani taling ka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghalat tong kang samong parligtas na si Yesu Kristo. Ulit na sa imuan kahadean, at kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapangnahonan. Yesu Kristo ang kagurangnan, ni ka nagsabi sa mga apostoles, katuyunungan, winawalat ko sa Indo, sa kong katuyunungan, natao ko sa Indo. Hari pagilingas sa magkasalagdan pagtubod kang simong simbahan, asin papagkandiguan na siya mapatunino, asin magkaburunyog susok sa imong kabutan, ikanabuhay sinagahadi sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuyunungan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pati narawang kita kang tandaan ng katuyunungan. Peace be with you, peace be with you, peace be with you. Cordero kan Diyos na nagpapara
kasalat ken kinabang kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang tawi kami ni katoni nungnan. Uya si Yesu Kristo, uya ang kordero kan Diyos na nagpapara, kan kasalan kang kinaban. Paladang kita gabos na inaapod, magpakinabang kaining kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong, alagad magtarang ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Kagurangan, Jesu Kristo, namutamo si mong banwaan, sa Eucharistia itinaumo, ang pagkamuutasin ng buhay, sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak, din kagurangan, ang sakramento, pamurawayon, sa tuyang kamutanasin na kagurangan, Jesu Kristo, tinubos mo ang katawuhan sa sakramento na tinugnas mo, naglaos sa muling kaligtasan, sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak, din kagurangan, ang sakramento, mamurawayon, sa tuyang kamutanasin na koon. Kagurangan, Jesu Kristo, na nagpara ng mga kasalan, sa simong hawak asin simong dugo, buhay na daig kasakuran, sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak, din kagurangan, ang sakramento, mamurawayon, sa tuyang kamutanasin na koon. Sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak, din kagurangan, ang sakramento, mamurawayon, sa tuyang kamutanasin na koon.
Tindog tabi. Mamibi kita. Kagurangnan, mapakumbaba kami nagaarang sa imong kadakulaan, tanganing siring na pinabasog mo kami, kan orog kabanal na hawak asin dugo. Gibuha man kami makahiras sa buhay na Diyos nun. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi para sa nagkapin ng paisi. Magkakaigwa po kita nin ikaduwang kolekta para sa World Mission Sunday. Mga paisi, paisi po para sa mga kapamilya kan mga linubong sa apartment 1 kan taon 2011 to 2013 sa Legazpi Catholic Cemetery. Makiasikaso na po kan mga restos kan sa indong kapamilya bago mag-Mayo 2026. Sa maabot na Mayo 2026, ilalaag na po sa common usuary ang mga unclaimed remains. Nakalaagman po sa tarpaulin sa may gate kan sementeryo ang pangaran kan mga na-exhume na restos. Ikaduwa, ang Knights of Columbus sa St. Raphael the Archangel Paris, Council number 9620 sa Roman Catholic Brotherhood, nag-imbitar sa mga gustong mag-intra sa nasabing organisasyon. Magkakaigwan in orientation and indoctrination sa Oktubre 28, 2025, Martes, alas 6 ang Banggi, sa third floor kan Paris Pastoral Center. Para magkwalipika sa nasabing organisasyon, dapat lalaki, 18 years old pataas, practicing Roman Catholic, pwedeng single o kung may agom, dapat kasal sa simbahan. Sa mga muya pong mag-intra, pakikontak na lang po si Grand Knight Attorney Glenn Ian P. Barsibal sa numero 0917-558-1860. Fiesta Mass Schedules 2025, Novena Masses, October 15 to 23, 2025. Monday to Saturday, 5:30 p.m. Sunday, 5 p.m. Feast Day Masses, October 24, 2025, 5 a.m. and 6:30 a.m. 9 a.m. Concelebrated Mass in honor of St. Raphael the Archangel. 5:30 p.m. Concelebrated Mass in honor of Our Lady of Fatima. Donations, Gabos po Anonymous, October 13, 2025, 1,000. October 14, 2025, 3,000 pesos. October 17, 2025, Jose Lana, 1,000 pesos. As in October 18, Ria Volante, 4,000 pesos. Nagpapaisi as in nagpapasalamat, Reverend Father Leandro P. Morillo, Parish Priest. Salamat po. Matinog na po. An kagurangnan, mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, bendisyonan kamo gabos, din Diyos na makakamhan, Ama Azinaki, pati ni Espiritu Santo. Amen. Magdanay kamo sa pagkamot ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold, the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Pray for us, the Holy Mother of God. that we be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be able to the glorious resurrection. To the same Christ, our Lord. Amen. Glory to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Good morning. Have a nice day. Good morning po. Biniyayaan, inang kabayan, sinusubok ang kagurangan. Sararo kita sa satong pagbaklay, aninterong albay, kabus kita, magrukya. Itong dekada may lima, ang Diyos danay nakaibatan. Simbahan na sinodal, day niya kita